ومعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لمصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 38. Baris ke baris ke berapa? 11 kan? Oh ya. Ini lafaz niat sembahyang fardu zuhur qasar serta jamak takhir yalah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Ini lafaz niat sembahyang fardu zuhur qasar serta jamak takhir. Nah, jadi ini lafaz niat sembahyang fardu zuhur mengqasar jadi 2 rakaat kan? Cuman jamak takhir. Maksudnya menggawinya zuhur itu di waktu asar. Jadi misalnya kita musafir mulai Selan nih berangkat hendak ke Tanjung misalnya ya, Tanjung tuh jauh kalau tak. Kenanya lebih daripada 82 km. Nah, kita berangkat misalnya sebelum zuhur berangkat kita tolak sampai ke anggaplah di mana misalnya di Sungkai misalnya. Masuk waktu zuhur. Nah, cuman kita nih niatnya hendak sembahyang zuhur jamak takhir enak. Nah, maka ketika masuk waktu zuhur itu kita berniat di hati. Pokoknya di waktu zuhur kan, waktu zuhur itu Pak panjang ya Pak. Mulai gelincir matahari sampai masuk waktu asar. Itu waktu zuhur kan. Nah, jadi bila di waktu zuhur itu kita berniat. Niatnya apa? Berucap dalam hati, ya Allah, ulun kina hendak sembahyang zuhur ni di waktu asar. Menjamak di waktu asar. Ternyata. Jadi berniat kita. Amun hendak jamak takhir. Amun kita kada berniat kayak itu dan kada menggawi sembahyang zuhur di waktu itu kain pas sampai waktu asar kita tuh berdosa sama ya, kita tuh menunda sembahyang zuhur sampai keluar waktu berdosa kita. Jadi qadaan ngene sembahyang tuh. Nah, jadi kita berniat dalam hati, ya Allah, ulun hendak menggawi sembahyang zuhur ini kena di waktu asar. Terusakan aja perjalanan kita. Nah, kita waktu itu belum menggawi sembahyang zuhur, terusakan perjalanan sampai kemana kan misalnya di suatu kampung masuk waktu asar. Singgah kita di kampung itu. Nah, lalu kita sembahyang.
Sembahyang zuhur tasar haja nak badulu asar ka badulu lah. Amun jamak takhir nih boleh aja badulu zuhur kah asar ka badulu tasar haja. Tapi kalau jamak takdim kemarin harus zuhur badulu hanya asar. Udah boleh ta paling. Nah, ini usalinya nah. Lafaz niatnya nah. Sembahyang zuhur kasar serta jamak takhir. Nah, usalli fardadz zuhri rak'ataini qasran majmu'an ilal asri adaan lillahi ta'ala. Itu lafaz niat tuh sunat aja bang lah. Nang niat nang di dalam takbiratul ihram itu nang wajib. Artinya ulangi tadi lah. Usalli fardadz zuhri rak'ataini qasran majmu'an ilal asri adaan lillahi ta'ala. Contoh misalnya kita gawe pas sudah sampai waktu asar lalu kita gawe ini nang sembahyang zuhur nang asar 2 rakaat nih. Kayak ini niatnya. Lalu kita Allahu Akbar dalam takbiratul ihram berniat artinya itu niatah. Kusembahyangkan fardu zuhur 2 rakaat kasar. Nah, kan mengkasar itu kan 2 rakaat. Dihimpunkan artinya digabungkan, ya dijamakkan bahasa Arabnya. Dihimpunkan iya zuhur maksudnya kepada asar tunai karena Allah Ta'ala. Dihimpunkan ia kepada asar tunai karena Allah Ta'ala. Sembahyangnya kita zuhur 2 rakaat. Fatihah ayatnya barang aja kuliah lah. Rakaat kedua Fatihah ayatnya qul huwallahu ahad. Salam. Imbah tuntung salam berdiri kita qomat Allahu akbar asyhadu an la ilaha qomat kita. Nah, imbah tuntung qomat langsung menggawe sembahyang asar. Yalah sembahyang asar la qasar. Sembahyang asar qasar serta jamak takhir. Ini lafaz niat sembahyang fardu asar. Nah, jadi mbak Tontong kita menggawi zuhur teh berdiri pulang. Jadi antara sembahyang yang pertama dan sembahyang kedua tuh jangan kita nang santai dulu ngopi dulu merokok dulu, jangan. Harus mualat ke jalan tak. Jangan lama memisahnya antara sembahyang pertama sama sembahyang kedua. Ini lafaz niat sembahyang fardu asar qasar serta jamak takhir. Usalli itu fardal asri lah. Isya itu salah coret ganti dengan asri. Usalli fardal asri itu sebujurnya bukan usalli fardal isya'i. Usalli fardal asri rak'ataini qasran majmu'an ilaihi zuhru. Usalli fardal asri rak'ataini qasran majmu'an ilaihi zuhru adaan lillahi ta'ala. Artinya nah ini niatnya waktu takbiratul ihram Allahu Akbar. Ku sembahyangkan fardu asar 2 rakaat qasar dihimpunkan itu dijamakan maksudnya iya digabungkan iya kepadanya fardu zuhur tunai karena Allah Ta'ala. Nah jadi sembahyang asar 2 rakaat digawe. Jadi kan dari kesan tahiyat awal udah 2 rakaat aja bang, langsung tahiyat akhir salam.
Nah, ini lafaz niat sembahyang fardu maghrib serta jamak takhir. Nah, ini maghrib ini kada di kasar lah. Tetap ayatnya 3 rakaat. Cuman kawah di jamak lawan isya. Baik jamak takdim sudah kita bahas kemarin dah, ataupun jamak takhir, ini jamak takhir nah. Ini lafaz niat sembahyang fardu maghrib serta jamak takhir. Maksudnya nih menggawi maghrib ini di waktu isya. Menggawi maghrib di waktu isya. Contoh misalnya kita hendak musafir, jadi kita hendak musafir itu harus tahu lah tujuannya dulu. Jangan nang tajun wara kada tahu tujuannya. Nyanya syarat mengkasar tuh itu kita musafir itu harus tahu tujuannya. Contoh hendak ke Tanjung kan, sudah tujuannya tak. Hendak kemana sudah ada tujuannya. Namun nang tajun wara kada tahu kemana, nah itu kada cukup syarat mengkasar. Jadi harus tahu tujuannya dulu mana. Nah, jadi contoh misalnya kita sebelum maghrib misalnya pulang hendak ke anggaplah hendak balik papan nggak misalnya jauh lah kita balik papan. Nah, bisnya misalnya berangkat mulai sebelum maghrib biasanya masjid ya bis apa tuh Pulau Indah kan arahnya tuh itu biasanya jam 4-an berangkat ya ke balik papan. Soalnya kita pernah buat di bis itu jam 4 sore berangkat. Nah, buat kita di bis misalnya berangkat sampai ke menurut buatnya kemarin mulai di Pelanang kita berangkat bisnya sampai ke Rantau misalnya masuk waktu maghrib, maka si sopirnya kada singgah ulang terus saja ya. Nah jadinya kita kada singgah ini sopirnya nih jamak takhir aja kan maghribnya nih kain aja maksudnya menggawi maghrib di waktu isya. Nah jadi bila sampai waktu maghrib kita mendengar mungkin azan kah di Rantau sana misalnya. Nah lalu kita berniat di hati, ya Allah ulun nak menggawi sembahyang maghrib ini di waktu isya kita jamak takhir. Nah jadi berniat kita jangan kada berniat, namun kada berniat ke itu dan kadang menggawi sembahyang maghrib kita jatuhnya qadaan kita dan kita berdosa menundanya tuh sampai keluar waktunya. Jadi berniat kita, ya Allah ulun ini itu di waktu maghrib berniatnya tuh, ya Allah ulun nak menggawi sembahyang maghrib di waktu isya kita. Nah, jadi kita waktu itu ada sembahyang maghrib, terus bis di jalan terus, maka bisnya ini singgahnya kira jam 10 malam. Lawas hanya singgahnya. Di manakah singgahnya neta? Nah, apa singgah di manakah itu? Di Gunung Rambutan kan misalnya singgah. Pas kita lihat jam 10 malam. Kan jam 10 malam tuh masih ada waktu isya kan masuk itu. Waktu isya ini panjang. Turun naik kita dari bis neta. Nah, istirahat bukan penumpang. Ada biasanya di persinggahan atau musola. Wudu kita situ wudu. Terus sembahyang kita terserah aja hendak maghrib hendak berdahulu maghrib kan hendak berdahulu isya kan terserah aja. Amun jamak takhir nih terserah aja hendak berdahulu mana kan. Contoh sembahyang maghrib dulu kita gawi nah ini niatnya ini lafaz niat sembahyang fardu maghrib serta jamak takhir. Jadi jam 10 malam tadi kita singgah tadi di mana kan di Gunung Rambutan deh. Sembahyang kita maghrib 3 rakaat itu kan di waktu isya sudah tuh. Jamak takhir. Ini usalinya nah. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin majmu'an ilal isya'i adaan
lillahi ta'ala. Usalli qadal maghribi 3 raka'atin majmu'an ila isya'i adaan lillahi ta'ala. Artinya kesembahyangkan fardu maghrib, ini niat dalam takbiratul ihram lah, 3 rakaat. Nah, tetap 3 rakaat lah, kalau kawa di kasar ini, kalau kawa dijadikan 2 rakaat, kalau kawa tetap 3 rakaat. 3 rakaat dihimpunkan itu ya digabung di jamak takhir maksudnya. Iya maghrib kepada fardu isya tunai karena Allah Ta'ala. Jadi niatnya kayak itu. Namun gawiannya sama aja kayak kita sembahyang maghrib biasa. Sembahyang maghrib kita 3 rakaat. Imbah tuntong sembahyang maghrib 3 rakaat, tuntong salam, terus abu wirid, berdiri kita qomat kita. Nah, qomat kita. Ini kita sembahyang sorangan lah. Namun berjamaah bisa aja bang berjamaah ya bersama musafir. Cuman lah kalau kita tahu musafir, kita nih hendak mengkasar sembahyang. Contoh menang di kasar sembahyang isya, sehingga kita di masjid orang. Dan orang di masjid itu kan orang mukim. Di kampung orang tuh orang mukim. Jadi orang sembahyang isya 4 rakaat. Nah, jadi kita niat mengkasar ini kada kawan 4 nang orang sembahyang tamam tuh sempurna 4 rakaat. Amun kita niat mengkasar kada kawan. Soalnya imamnya 4 rakaat, kita 2 rakaat. Nah, kecuali kita 4 tamam juga. Maksudnya kada mengkasar. Jadi amun hendak 4 berjamaah, kita musafir nih. Sehingga di masjid orang lamun hendak 4 berjamaah sembahyang isya, maka kita 4 rakaat aja kada menjamaah, kada mengkasar. Soalnya kada sah kita niat mengkasar mengikuti orang nang sembahyang nang 4 rakaat. Kada sah. Nah, kalau sebaliknya sah ya. Sebaliknya tuh kayak ini. Kita sembahyang 4 rakaat tamam. Ngikuti orang nang mengkasar 2 rakaat itu sah. Contoh misalnya ada orang musafir singgah di masjid kita. Sembahyang isya mengkasar 2 rakaat. Dan kita tahu nih mengkasar 2 rakaat. Jadi kita ini orang singgah menyorangan nang jamaahnya kada lagi. Jadi kita nih seorang belum sembahyang isya juga lah. Bolehlah kita nang pulang kampung sini ngikut berjamaah salat isya kepada orang yang mengkasar, boleh. Jadi inya sembahyang kan, kita sembahyang juga. Nang niatnya nang usolli aku sembahyang 4 isya 4 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Nah, jadi kan inya 2 rakaat aja lah. Imamnya 2 rakaat aja, kalinya mengkasar. Nah, jadi pas inya tahiyat akhir, kita waktu itu tahiyat awal kita. Jadi bila inya salam, imamnya salam, naik kita 2 rakaat. Jangan ikut salam. Kita mukim maulah mengkasar. Jadi sah itu. Paham lebihan. Jadi 2 rakaat aja nang menambahinya dah. Maghrib. Kalau maghrib tuh kalau di kasar tetap aja 3 rakaat. Menjamak. Kalau inya menjamak maghrib penuh isya, misalnya jamak takdim, itu kan jadi masalah kan inya 3 rakaat ya Allah tah maghrib.
Kita 3 rakaat juga. Boleh. Jamak takhir. Oh, kayak itu kan. Inya ini sembahyang maghrib jamak takhir. Itu kan. Sedangkan kita sembahyang isya. Itu kayak piul lah. Kada tahu loh itu kan kayak piul. Tuh kada tahu loh itu apakah sah apa kada. Ngalihain itu biar lah. Amun inya tahiyat awal, kita tahiyat awal tetap. Pas inya tahiyat akhir, kita rakaat ketiga. Kan masa kita pun bingung itu. Kada tahu loh itu lah hukumnya. Ini kisah orang sembahyang isya, kita sembahyang isya juga. Cuman bedanya si imam ini mengkasar, kita ini kadang mengkasar. Nah, kita nang kadang mengkasar ini boleh ngikut imam yang mengkasar ini. Ada tahu loh tadi itu nang si isya ngikutin nang maghrib itu ada tahu. Kayak apa caranya ada tahu itu hukumnya lah. Nah, jadi nang ulun bicarakan ini si imam sembahyang isya, si makmum sembahyang isya juga. Cuman si imam ini mengkasar, kaninya musafir, jadinya 2 rakaat aja. Nah kita nih mukim sini orang sini, karena kan ada lagi orang nang diikutin, maka ini ada seorang lalu kita berimaman ininya boleh. Jadi ketika inya 2 rakaat sudah, lalu salam, kan kita tuh posisinya rakaat kedua lah. Inya apa tahiyat akhir, kita tahiyat awal, pastinya salam, berdiri kita menambah 2 rakaat. Nah boleh kita. Nah kalau sebaliknya kada boleh, kalau sebaliknya kada boleh. Ini imam orang mukim si contoh orang jadi imam kan 4 rakaat kalau isya nih. Lalu misalnya ada orang nang musafir, inya mengkasar 4 ulun kada kawal kada sah. Nah, jadi lamun hendak 4 ulun inya jangan niat mengkasar, haus tamam juga, haus sempurna juga 4 rakaat. Amun hendak berjamaah lawan ulun nih, si musafir itu. Jangan mengkasar, amun mengkasar itu kada sah. Jadi hendakkan sembahyang sorangan aja tak, jangan 4 ulun nang amun hendak 4 ulun 4 rakaat inya jangan niat mengkasar. Nah, kayak itu. Ini lafaz niat sembahyang fardu isya serta jamak takhir. Nah, jadi tadi singgah di mana tadi di Gunung Rambutan tadi lah. Tontong sudah sembahyang maghrib 3 rakaat berdiri qomat, lalu gawe pulang sembahyang isya 2 rakaat. Napa jamak sekaligus kasar. Ini lafaz niatnya nah. Ini lafaz niat sembahyang fardu isya serta jamak takhir. Usalli fardal isya'i rak'ataini qasran majmu'an ilaihil maghribu adaan lillahi ta'ala. Artinya kau sembahyangkan fardu isya 2 rakaat qasar, artinya karena mengqasar dihimpunkan kepadanya fardu maghrib tunai karena Allah Ta'ala. Nah gawe sembahyang isya 2 rakaat, tontong salam hendak beuit kalau lagi sita, hendak meneruskan perjalanan kalau lagi sita. Wallahu alam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Nah, terus pasal pada menyatakan segala syarat qasar. Nah, jadi ada syarat-syaratnya ya. Mengkasar ini kan memendekakan. Nah, asalnya 4 rakaat jadi 2 rakaat seperti sembahyang zuhur, asar dan isya. Dan malah disunahkan kasar ini bagi orang yang musafir, disunahkan. Bermula segala syarat kasar itu 4 perkara. Pertama, mengetahui akan harus safar kasar itu. Arti harus itu boleh.
Artinya kasarnya itu inya saparnya itu kada maksiat. Tulaknya itu kada untuk maksiat. Mentulaknya hendak merampok jar di kalteng sana jar. Nah itu sembahyangnya kada boleh makasar. Sembahyangnya tamam aja tetap aja sembahyang lah ya. Biar maling tetap aja wajib sembahyang juga. Biar niat hendak merampok kampung orang tetap wajib sembahyang tak. Cuman kada boleh mengkasar karena saparnya perjalanannya maksiat. Pertama mengatakan akan harus tuh boleh sapar kasar itu. Maka jika termasuk nang mengetahui akan harus sapar kasar itu mengetahui tujuannya. Amun tajun warat deh. Anak kemananya wajar. Kalau tahu aja tajun jar. Kenapa jadi tajun? Kenapa kami misalnya nang anak apa lari apa ada tahu tujuannya itu kan kada kawan itu kasar nggak ada tahu tujuannya tuh. Jadi kasar itu kita harus tentukan dulu tujuannya dan tujuannya pun itu diperkirakan menempuh jarak 82 atau lebih kilometernya. Kurang daripada itu kada boleh kasar. Maka jika jahil itu artinya kada tahu ia akan sapar kasar itu tiadalah sah kasarnya. Kada tahu tujuannya bisa atau kada tahu cara-caranya kada sah kasarnya. Kada ngomong kada ilmu kan. Kada tahu cara-caranya sembahyang tamam sembahyang sempurna kada mau kasar. Kedua, syarat kedua, jangan ia mengikuti imam yang sembahyang tamam si musafir singgah di kampung orang sembahyang isya 4 rakaat, inya misalnya mau empati sembahyang isya 4 rakaat imam nang di kampung itu tapi niat si makmum nih mengkasar ngelawa. Nah, jadi lamun hendak ompat imam itu jangan niat mengkasar 4 rakaat juga. Jangan ia mengikuti imam yang sembahyang tamam dan sah mengikuti akan yang syak pada saparnya karena tiada putus niatnya akan kasar. Mungkin tapi ngerti apa maksudnya nih lah. Terus akan dia Ketiga, hendaklah ia berniat kasar di dalam takbiratul ihram. Nah jadi nang niat kasar itu kan itu andaknya di dalam niat nang takbiratul ihram tuh. Contoh, aku sembahyang fardu asar 2 rakaat mengkasar. Nah, membuat mengkasar tuh wajib lah di dalam takbiratul ihram. Jangan di luar daripada takbiratul ihram. Jangan di luar daripada takbiratul ihram. Nah, jadi misalnya kita niat kita sebelum sembahyangnya hendak mengkasar bang. Sekalinya waktu takbir Allahu Akbar di dalam takbir tuh aku sembahyang ya fardu zuhur cuman kada ingat membuat kasar maka sudah tak sembahyang nah maka hendaklah dia jadikan sembahyangnya itu 4 rakaat. Kada kawan di kasar karena kada ingat berniat waktu takbiratul ihram tadi. Jadi karena kada ingat berniat, kada ingat membuat niat kasar dalam takbiratul ihram tadi karena sudah sembahyang, sudah baca Fatihah dan hanya ingat dalam hati aku tadi kada ingat membuat niat kasar. Maka sembahyanglah 4 rakaat. Kayak sempurna 4 rakaat. Kada mengkasar kan artinya? Kada sah kasarnya karena kada membuat niat kasar dalam takbiratul ihram. Ini yang membatalkan sembahyang ini kan namun kada ada uzur hukumnya haram. Dan itu kada termasuk uzur bang neta. Membatalkan sembahyang kalau tidak ada uzur hukumnya haram.
kita sembahyang. Sekalinya orang mestinya pakatok, tuk. Batal kita itu hukumnya haram. Soalnya kada darurat juga lah, kada membukai lawang itu. Kau aja tuh kena orang mengatuk bahasa. Nah, kita sembahyang. Sakainya hari hujan, bakal tak pasang belum dibawa naik teh, bebatal lain. Nah itu kan tuh kada uzur. Soalnya banyak aja lagi baju di rumah karing-karing kau dipakai. Biar bang itu hujan. Lah ini misalnya kayak ini, kita sembahyang, ada orang mengatuk, tolong aku harus dibunuh ya. Dan kita tahu orang itu dasarnya dibunuh. Namun kita sembahyang aja, usianya itu ditangkap orang, bisa dibunuh orang mati. Nah itu kan darurat, boleh aja kita membatalkan. Jadi selama kada darurat, itu jangan membatalkan sembahyang. Ibaratnya kita tuh sudah berhadapan lawan Tuhan. Tuhan tuh berhadapan lawan kita berhadapan lawan Tuhan. Masa kita tinggalkan Tuhan demi baju selamber, demi tamu yang datang. Tuhan nih, nang memberi nikmat kepada kita nih, nang menciptakan kita nih, nang sitat kita sudah berhadapan lawan Tuhan. Tiba-tiba kita meninggalkan Tuhan gara-gara dunia. Yuk, orang pokoknya ada badap lawan Tuhan. Amun siapa tuh? Zuriat Rasulullah, cucu kah buyut cicit kah? Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin sembahyang tidak? Ummah sidin kebakaran. Cuman kebakarannya tuh pas kada di bintangan sidin lah, mungkin di bintangan mana kah? Sembahyang sidin. Sembahyang sidin. Jadi orang ini kocak-kocak. Wahai anak cucu Rasulullah, kebakaran maafin kebakar tatap ya sih sembahyang. Cuman waktu itu sidin desa kada merasa malah nengon api itu desa kada merasa. Kenapa? Karena tenggelamnya dalam kesyahduan lawan Tuhan. Seandainya sadar gini sini lah lawan nang api itu, biasanya sini kada membatalkan. Ini kisah orang anu kada sadar bang sini. Pas sudah tonton sembahyang, hanya sidin sadar ada api. Kalau ditakuni orang kan apa pian kada sadar. Jadi sidin aku sibuk dengan takut dengan api neraka daripada api dunia. Mun kita bisa mendengar api itu bisa bancap sok imamnya bancap imamnya Ada sebagian makmum buah dah. Padahal apinya jauh juga. Di Subarang misalnya ada di masjid, gelabakan Wuhan, dengar api, padahal bila kan sembahyangnya api neraka, jelas. Mengapungi benar, takutan benar, api dunia, maka bila kan sembahyang api neraka. Nah, tapi kalau itu makam sidin. Kalau kita itu termasuk darurat cuma kenanya amun api itu di rumah kita, apalagi apinya di awak kita itu kan apa membatalkan sembahyang. Tapi amun apinya di jauh juga sekilo apinya bulan ya Allah kita kan usah tuntungakan lu sembahyang. Paling kita datang paling nonton ya pemadam ada juga kita ini paling nonton suara. Nah jadi sembahyang untuk makan hanya jadi jangan membatalkan sembahyang apalagi hal-hal yang sepele itu hukumnya haram. Maka tidak uzur yang mendesak, maka ada darurat benar. Hendaklah tadi ia berniat qasar di dalam takbiratul ihram dengan muqaranahnya. Muqaranah itu menyertakan niat nang qasar tah dengan nang Allahu Akbar tah. Untung Allahu Akbar kan hati berniat niat qasar serta dikekalkan niat itu hingga salam.
hingga dikekalkan niat itu hingga salam. Artinya aktif, niat qasar itu aktif sampai salam. Mungkin sedikit lah. Wallahu alam bissawab. Sebutingnya. Halaman 45. Nomor 295. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Maksud sabar ialah hatinya dingin dan mulutnya diam. Ini kira-kiralah sabar ketika menghadapi musibah atau ujian. Jadi ketika dapat ujian, dapat musibah, maka kita diwajibkan bersabar. Nah, sabar itu kayak apa garang? Istilah sabar itu hati kita dingin. Maksudnya tuh hati kita nih kada panas, kada sari kelawan Tuhan. Dan mulutnya diam. Mulut pulang kada mengadu-ngadu kepada makhluk, kada berkisah-kisah kepada makhluk, kada meluncar-luncar dan lain sebagainya. Hati dingin, mulut berdiam. Nah, itu sabar. Amun hati hale dingin, tapi mulut berkisah-kisah tentang kesakitan diri nih kepada makhluk. Nang dengan kisah itu kada ada manfaatnya juga. Tahu kada sabar. Lain kayak ini berkisah kayak ini. Berkisahnya tuh kan ditakuni dokter, kan berobat nih. Contoh misalnya ditimpa penyakit, kenapa aja keluhan nikam. Nah, mau kada mau kalau berkisah, kulon sakit di sini misalnya, rinyut di sini, itu kan kada apa-apa nih tah. Karena kita hendak berobat, maulah ditakuni di mana sakitnya aja dokter. Diam aja. Kenapa jadi diam? Aku nih sabar tau lah aja. Nah, luput ngaran itu kayak anak obat. Kayak anak tahu penyakitnya, mungkin ada berkisah sama dokter. Nah, atau misalnya muntung berdiam aja, cuma hati panas, hati sarik. Baik sarik lawan Tuhan nang memberikan bala, atau sarik lawan makhluk. Nya kan ujian ini bisa juga datang dari makhluk. Contoh misalnya orang memfitnah, orang macam-macam lagi menggibah dan sebagainya. Nah, kita disuruh situ sabar. Apa? Hati kita dingin, hati kita jangan sarik, jangan dendam lawan makhluk nang memfitnah kita tuh. Montong pulang harus berkisah-kisah. Ini berkisah-kisah, aku tahu lah aku difitnahinya, aku ini sambetinya, tuh nggak ada sabar juga itu ngarannya. Berenai, untung berenai, hati kada dendam, hati dingin. Arti niat ialah dorongan hati, bukan bacaan hati. Ya sidin nih. Inbi'asul qalbi kalau bahasa Arabnya inbi'as. Bila ada tageretek hendak misalnya hendak napa, misalnya hendak kawin ya, tak ada niat dah. Bukan niat itu bacaan hati, bukan kayak ini sahajaku kaina hendak kawin sunat kan Allah Taala, kata itu bukan niat, itu tuh pandiran hati. Nang narannya hakikat niat aja sih nang dorongan hati. Pian tuh lah sebelum kasih ini tadi tuh itu pasti ada niat, ini dia hendak kesini. Yalah, ada dorongan hati pian hendak kesini, itu niat ngaranya ada. Kadida kalau pian nang sebelum kasih ini tadi
berucap dalam hati gini, sahajaku tolak berjalan ke masjid dakwatul hasanah hendak menuntut ilmu kan tidak Allah biar kayak itu dalam hati. Cuman cukup dorongan tuh nang sahajaku tuh pandiran hati, bukan niat ya sirin. Nana hakikatnya itu dorongan hati. Pas hendak anu itu kan sudah ada tuh niat. Nah, maksudnya bacaan hati. Jadi bukan bacaan hati niat itu ya. Maksudnya bacaan hati bahasa Arabnya hadisun nafsi. Yaitu maksud hakikat niat ialah inbi'as. Gismering dorongan hati. Dorongan hati. Minggu kina hendak dalam hati nih, hendak tolak pengantinan aja. Tuh niat sudah dah. Ketika pian tolak pengantinan adalah pian berniat berucap di dalam hati, sahajaku melangkah hendak tolak pengantinan di rumah kawan. Ada Allah kita lah. Itu pandiran hati bukan niat. Jadi hakikat niat itu jadi inbi'asul qalbi, dorongan hati. Bila ada terlintas tergeletek hendak anu tuh niat sudah. Nah, yaitu misalnya di dalam sembahyang. Di dalam sembahyang bahwasanya di dalam hamzah Allahu Akbar di situ sudah terkumpul niat. Nah, di dalam hamzah Allah tanah. Itu di situ sudah terkumpul niat. Makanya sebagian ulama tasawuf itu lah kalau kita memikirkan tuh cepat benar orang takbirnya tuh aja. Allahu Akbar. Mun kita fikih, mun kita memandang pakai ilmu fikih, di mana yo sidin mandak kesat harut tain tuh. Nah, aku sembahyang pada zuhur. Padahal sidin sudah ada niat. Nang tak kumpul niat itu di hamzah Allahu Akbar ketika takbiratul ihram tuh. Tak usahkan aja lah. Tak salah lejar orang nang anu tuh nang pakai na aku sembahyang padu zuhur 4 rakaat itu kadang-kadang salah. Ini beda antara ulama fikih dan ulama tasawuf. Ini pembicaranya di dalam kitab Ihya ya. Ada guru baru yang mengisahkan. Dan waktu itu sidin waktu menyampaikan itu sidin aku pernah dituduh orang sesat. Menyampaikan ilmu sesat. Padahal sidin aku mengambil ilmu itu dari guru bangnya kayak itu majari narannya niat itu ya nang dorongan hati tuh. Dorongan hati. Inbi'asul qalbi sebelum nang berwudu tuh nah, sebelum kita mengerjakan wudu itu sudah ada niat hendak berwudu, itu niat sudah. Sebelum kita sembahyang itu sudah ada babasang niat hendak sembahyang. Makanya sebagian ulama tasawuf itu bila takbirnya langsung Allahu Akbar. Cepat kayak itu. Terus tapi ulun kada memakai itu bang lah, ulun memakai kayak biasa juga. Nah patuh bang sudah nang kayak biasa, nang Allah mandak dalam situ aku sembahyang pada zuhur 4 rakaat. Cuman ketika kita melihat ada ulama nang ketika mengucapkan takbirnya pina cepat, maka kita jangan maetirat, jangan menyalahkan, karena ada aja juga apa dalilnya. Di dalam kitab Ihya tuh pembahasannya. Bahkan guru sompol tuh sidin waktu sembahyang tuh cepat anunya takbirnya tuh Allahu Akbar ya sidin. Kita kan Allah memandak tuh bang. Padahal orang sudah pasang dulu niat karena hakikat niat tuh bukan nang aku sembahyang pada zuhur, bukan itu tuh pandiran hati. Pandiran hati nang niat tuh nang dorongan hati hendak sembahyang tuh niat sudah. Ada 4 cara sembahyang. 4 cara. Dia beda-beda lah ya Allah. Mayoritas yang di awal mungkin
syariat. Iya ya, amun kita awam ini kita pakai namanya itu nang kasat ta'arud ta'yin. Nama ulun gitu masih makan itu. Dari fitnah. Iya. Ya tadi Sidin sempat dipitnah waktu mengajarkan masalah niat itu sama Sidin pada akan sesat karena pindah-balain pada orang. Pada aja Sidin aku mengambil belajar kitab Ihya itu daripada guru bangnya Sidin menjelaskan kayak itu guru bangnya daripada guru Sidin kayak tujuan arti niat itu inbiasul qalbi bukan hadisun nafsi. Nah jadi artinya sekadar kita ketahui dulu artinya supaya kita kada menyalahkan gawean orang supaya kita baik sangka sama orang gitu nah. Al ilmu afdalu minal mali. Ini ketika Sayyidina Ali ditanya oleh ilmu kan Abdul harta aja. Lalu Sidin al ilmu afdalu minal mal. Ilmu itu lebih abdul daripada harta. Maknanya ya Allah. Maksudnya adalah utamakanlah ilmu agama daripada yang lain-lainnya. Ya mau kita hadir ke majelis ilmu agama meninggalkan gawian-gawian dunia. Itu kita menganggap ilmu lebih abdul daripada harta. Mun ditakoni orang, abdul harta kah abdul ilmu kah? Wah abdul ilmu aja. Tapi gawian tetap mencari dunia. Kada turun ke majelis ilmu itu pandir warang itu artinya. Kada praktek. Jadi prakteknya tuh utamakanlah ilmu agama daripada yang lain-lainnya. Lawan kita menuntut ilmu agama ini kada hari-hari juga ya Allah. Ya paling seminggu tuh sekali atau 2 kali atau 3 kali. Sisihkanlah waktu untuk menuntut ilmu agama. Jangan mencari harta terus. Jangan mencari dunia terus. Karena kita meyakini ilmu itu lebih afdal daripada harta. Orang yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala suci daripada kekotoran ialah orang yang ketujuh merumah, yaitu senang di dalam rumah. Asal jangan sambil mengudak HP lah. Mengudak HP sama juga. Maka HP ini lebih dahsyat lagi ya Allah. Seluruh dunia kelihatan di HP. Ini maksudnya marumah nang dipikunti itu dalail, burda, Quran, tasbih, sembahyang, makhalwat artinya. Orang yang dikehendaki oleh Allah suci daripada kekotoran artinya tuh ya tak orang sedikit menggawi dosa. Amun bakumpulan orang kina amun seorang kadang menggibah tadangar gibahan orangan, tadangar kisah aib orangan. Nah, jadi bagus begana di rumah. Tapi aku berusaha aja. Nah, berusaha itu tetap aja berusaha ya Allah. Tentang berusaha boleh ke rumah, begana di rumah. Senang di dalam rumah. Hadza zamanus sukut ya. Sekarang ini zaman baranayan. Maksudnya kada tapi banyak pandir. Mun pandir tuh nang penting-penting aja. Waluzumul buyut. Katujuh melazimi di rumah. Kita nih yang nang penting-pentingnya aja ya kalau keluar nih maksudnya ke masjid, ke sarwan, majlis taklim, sembahyang Jumat, sembahyang berjamaah. Ibarat untung haruslah kita nongkrong karena kekaruan baik kita ke rumah aja. Baik guring enggak sekali. Lo bina tahu kisah orang. Nah, uluzumul waridha bil qud. Amun bagana di rumah otomatis kada tapi becari kalau. Amun kada tapi becari otomatis pemakan seadanya jala waridha bil qud, ridha dengan pemakan yang ada. Ila antamut sampai mati. Nah, itu wasiat Said Amin Qutbi yang ada salahnya tak. Hindarilah daripada berhutang-hutangan dan bersyarikat-syarikatan. Hindarilah daripada berhutang-hutangan dan bersyarikat-syarikatan. Bukannya haram malah, cuman bagusnya dihindari. Apalagi nang kayak Sidin ini kan waktu Sidin
Tapi sebelum sampai itu kan salik kalau adalah suluk ya lah. Bagi orang yang suluk itu anti jar berhutang. Kenapa? Karena berhutang ini menurut ujar Sidin itu apa namanya soal adab lawan Tuhan. Kenapa? Sama ai menganggap Tuhan tuh kadang mencukupi seorang. Nah, lalu hutang. Coba kalau kita menganggap Tuhan tuh mencukupi aku, jadi maka kita bersifat qanaah, bersifat menyukurin ada, walaupun sedikit. Ridho aja makan nasi iwak uyah. Anti benar berhutang. Karena Tuhan mencukupi aku aja nih, aku dan merasa cukup dengan ini. Aku merasa qanaah dengan ini, walaupun makan sekali sehari aja iwaknya uyah pulang. Nah itu bagus kalau itu adab lawan Tuhan. Tapi kalau berhutang demi memuaskan hawa nafsu, merasa kada cukup dengan pemberian Tuhan lalu berhutang, itu sama aja menganggap Tuhan itu kada mencukupi seorang. Maka disitulah soal adab lawan Tuhan. Jadi bagi orang yang salik, orang yang suluk menjalani jalan menuju Allah itu anti benar berhutang. Itu yang pertama, soal adab lawan Tuhan, karena merasa menganggap Tuhan kada mencukupi seorang. Yang kedua, bawani-wani menjamin hidup seorang hidup besok hari. Kan biasanya berhutang lah, kena seminggu lagi aku bayar lah. Nah, itu sama kita bawani-wani jadi menjamin kita masih hidup sebulan yang akan datang, yang mana aku bayar hutang. Padahal kita ini jangan tulul amal, jangan panjang angan-angan hidup di dunia ini. Kita hendaklah merasa di hadapan kita ini kematian. Ulun gak ada kau menjamin sejam yang akan datang ulun ini hidup. Gak ada kau menjamin. Apalagi sebulan yang akan datang akan hidup, gak ada kau menjamin. Amun ulun gak ada kau menjamin, bapak ulun bawani-wani berhutang. Mudilnya tuh kena aku bayar ya. Nah, berarti kan menganggap diri pacangan hidup nih, padahal kita kan tahu pacangan hidup kah mati kah. Nah, jadi bagi orang yang salik, orang yang menjalani jalan menuju Allah, itu menghindari benar berhutang-hutangan. Jadi yang pertama tadi apa? Soal adab lawan Tuhan, kurang adab lawan Tuhan, menganggap Tuhan itu kada mencukupi seorang lalu berhutang. Kemudian yang kedua, bawani-wani menjamin hidup seorang hidup lagi sebulan lagi, seminggu lagi. Padahal kada boleh kayak itu. Wani menjamin kita. Sayyidina Umar dah. Sayyidina Umar, Sayyidina sebagai khalifah, sebagai Amirul Mukminin. Waktu itu presidennya orang beriman. Baju Sidin bertambah-tambah. Anak Sidin menangis hendak minta tukarkan baju hanyar hari raya. Sidin waktu itu belum dapat gajian. Lalu Sidin datanglah kepada sahabat Sidin, siapa yuk? Si Muaz kah siapakah itu nak lagi ulan sebagai bendahara kas negara. Muaz lah. Muaz bin Jabal. Nah, minta badahulu digaji. Berarti berhutang lo dah. Nah, jadi Muaz bin Jabal ini orang yang tegas juga, orang yang amanah juga. Jadi jar Muaz bin Jabal ulun hapunai menjulung gaji pian berdahulu asal pian wani menjamin pian hidup. Misalnya di hari esok atau apabila pian amun kayak itu aja Sayyidina Umar aku kada wani menjamin karena aku ni kada tahu umurku ni apabila. Jadi amun pian kada kawa menjamin hidup musia pian mati kena siapa jadi hutang. Nah, ijar Sayyidina Umar nih. Amun gitu napa? Minta maaf kada kawa membayari badahulu kada kawa menghutangi. Boleh kayak Sayyidina Umar nih sedih. Presiden dah kayak itu mono ini presidennya mana aja ya kalau
Kadidak lo nang wah ini presiden ya bupati kah gubernur kah anak baju carik-carik hendak nukar baju hanyar berangin nangis pon kuitan kada bahari kita takut-takutan bahari Sayyidina Umar takutan juga Sayyidina Mu'az bin Jabal takutan juga sama-sama takut lawan Tuhan karena kawan menjamin hidup lalu kadewan ibu hutang kayak tah hindarilah daripada berhutang-hutang dan bersyarikat-syarikatan ujar sidin bukan boleh kah boleh aja bang berhutang tuh tapi bagi orang yang salik tadi anti benar mereka berhutang karena sul ada belum Tuhan namun umum kita orang awam ini kada apa-apa kalau lah asal berhutang tuh bayar aja dan bayarnya jangan berlebih jangan berlebih bayarnya dan berhutang itu niat membayari insya Allah dibantu Tuhan untuk bayar niatnya hendak mengambil hendak membawa buka itu pencuri hukumnya niat berhutang tapi kadang akan membayari pencuri mungkin itu saja yang dapat kita sampaikan mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah amin ya rabbal alamin sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أحوال أهل النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم